السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. في هذا الفيديو الثالث من لا سيري ايكونومي مونيتير اي فينانسيير اللي غادي نشوفوا فيها كومون اي بوركوا اون ميزور لا موني. لو بلان ديال هاد لوكو غادي يكون على هاد الشكل. غادي نشوفوا اون اناليز دو سيتوياسيون اللي غادي تكون كتفسر لي زوبجيكتيف بيداغوجيك ديال هاد لوكور. موراها غادي ندوزو نشوفوا لا ديفينيسيون دي زاغريغا مونيتير، واخر فقره غادي نشوفوا فيها لا كونستركسيون دي زاغريغا مونيتير. ودابا غادي نديروا اون اناليز دو سيتوياسيون مع مدام ليكونوميست. Salut les économistes, j'espère que vous allez bien. Alors, les agrégats monétaires permettent de mesurer la masse monétaire. Cette dernière est l'ensemble des moyens de paiement, détenus par les agents non financiers, leur permettant d'acquérir des biens et des services à un moment donné. Il est nécessaire de mesurer la quantité de monnaie en circulation, et de connaître son évolution pour apprécier ses conséquences sur les variables réelles de l'économie, et prendre des décisions en matière de politique économique. شفنا ديجا بلي ليكونومي كتكون من فاعلين اقتصاديين اللي كيحركوا واحد القدر من الفلوس بيناتهم واللي كنسميوها بلا ماس مونيتير. هاد لا ماس مونيتير باش نكونتروليوها ونعرفوا التاثير ديالها على المتغيرات الاقتصاديه خاصنا ضروري نقيموها، يعني خاصنا نكونوا على علم بلا كونتيتي دو موني اون سيركيلاسيون اوترومون دي détenue par les agents économiques non financiers. وهذا الشيء باش المؤسسات الماليه تكون متبعه الحاله الماليه ديال الدوله اللي غادي تخليها تتخذ القرارات وتنهج السياسات الماليه اللي كتواكب الظرفيه الاقتصاديه باش نحافظوا على التوازنات الماكرو اقتصاديه. هذا الشيء كامل ما يمكنش يتحقق الا ما كانش عندنا اون ميزور دو لا ماس مونيتير، وهاد الاليات ديال القياس كيتجلاو في لي زاغريغا مونيتير. وهذا الشيء اللي غادي ندوزو نشوفوه في لا دوزيام بارتي ديال هاد لو كور. دابا غادي نخليكم مع مدام ليكونوميست اللي غادي دير لينا اون اناليز دو سيتوياسيون اللي كيوضح بعض الامور المهمه. Les agrégats monétaires au sens strict, ce sont l'ensemble des moyens de paiement, détenus par les agents non financiers d'un pays donné. Cette monnaie peut avoir deux formes, scripturale et fiduciaire. Tout autre actif, financier ou physique, en est exclu, quelle que soit son aptitude à remplir telle ou telle autre fonction de la monnaie. Cette définition ne prend pas en compte les autres actifs financiers, qui peuvent facilement être convertis en espèces au sens strict du terme, sans être entièrement liquides et utilisables comme moyen de règlement. وكيف ما قالت مدام ليكونوميست لي زاغريغا مونيتير او سون ستريكت واللي كنقصدوا بها المعنى الضيق او المحصور ديال لي زاغريغا مونيتير اللي كيتعرفوا بلونسومبل دي مويان دو بايمون ديتوني بار لي زاجون ايكونوميك نون فينانسيي اللي كتكون على شكل موني فيديسيير اي سكريبتيرال، وكيقسيو في هذا المعنى الضيق لي زوتر اكتيف فينانسيي اللي كدور في ليكونومي. غادي نكملوا هاد لاناليز دو سيتوياسيون باش نفهموا اكثر. Alors les actifs exclus dans le sens strict vont donc être intégrés dans des agrégats au sens large, en plus de la monnaie au sens strict, l'ensemble des actifs financiers qui sont facilement et rapidement convertibles en moyens de paiement. Le principal problème conceptuel, dans la construction d'agrégats monétaires, est celui de la frontière entre monnaie proprement dite et autres actifs financiers plus ou moins liquides, c'est-à-dire séparer ce qui est vraiment monnaie de ce qui ne l'est pas. باش نبسطوا الامور خاصكم تعرفوا باللي هاد لي زاغريغا مونيتير هما فلوس موني باش ما تدوخوش بالتسميات والتعاريف. كيف ما شفنا لا موني هي لي مويان دو بايمون اون جينيرال، اما لي زاغريغا مونيتير هما لي مويان دو بايمون détenus par les agents économiques non financiers بصفة خاصة. حتى لهنا واضحة الأمور. لا موني ولا أغريغا كينقسموا لجوج ديال لي سونس ولا المعاني، كاين لو سونس ستريكت ولا المحدود اي لو سونس لارج ولا المعنى الواسع. بالنسبة لو سونس ستريكت كيعتبر بلي لا موني ولا لي زاغريغا مونيتير كتكون غير من لا موني فيديسيير اي لا موني سكريبتورال، لحقاش هي اللي أكثر سيولة أي كتمتع بان غران دوغري دو ليكيديتي. ولكن هاد لو سون ستريكت كيقصي لي زوتر اكتيف فينانسيي لي موان ليكيد واللي كيدوروا في ليكونومي سيتادير داخلين في لا ماس مونيتير. الوغ الا بغينا نضبطوا لا ميزور دو لا ماس مونيتير ما يمكنش نتغاضاو على لي زاكتيف فينانسيي لي موان ليكيد، وعلى هاد الشيء بانوا لي دوغري دو ليكيديتي اللي كتشمل حتى لا موني او سونس لارج اللي كتضمن لي زوتر اكتيف فينانسيي لي موان ليكيد بحال لي ديبو ا تيرم لي زاكسيون ainsi que d'autres actifs moins liquides اللي غادي نشوفوهم في الفقره الجايه ان شاء الله. وغادي نختموا هاد الفقرة بالتعريف ديال لي زاغريغا مونيتير اللي خاصكم تعقلوا عليه. Les agrégats monétaires, ce sont des indicateurs statistiques reflétant la capacité de dépense des agents économiques non financiers, c'est-à-dire le montant des moyens de paiement détenus par les agents non financiers, leur permettant d'acquérir des biens et des services à un moment donné. وقبل ما ندوزو نشوفوا لا كونستركسيون دي زاغريغا مونيتير غادي نشوفوا كيفاش كتتم لا كلاسيفيكاسيون ديالهم.
Les agrégats monétaires sont classés suivant deux critères. Critère fonctionnel, qui consiste à ranger les actifs financiers par ordre de liquidité décroissante, de plus liquide au moins liquide. Et le deuxième critère institutionnel, qui privilège la qualité de l'institution qui les gère ou les émet. En général, on a deux critères de classification. Il y a le critère fonctionnel et le critère qui rétablit les agrégats monétaires selon le degré de liquidité. انطلاقاً من la monnaie le plus liquide vers la monnaie le moins liquide. Le deuxième critère, اللي هو le critère institutionnel, واللي كيرتب la monnaie على حساب l'institution créatrice de la monnaie. نعطيو exemple باش نوضحوا الفكرة أكثر. هضرنا ديجا في لا فيديو بريسيدونت على لو سيكتور ايميتور دو لا موني وقلنا باللي من بين هاد المؤسسات كنلقاو لا بنك سنترال اي لي بنك كوميرسيال كمثال. الوغ لا موني كريي بار لا بنك سنترال اي بلي فورت كو لا موني كريي بار لي بنك كوميرسيال. وكنلقاو على ارض الواقع الفلوس كاش اللي هي لا موني فيديسيير اي لا بلو بريفيرابل شي لي جون كو لا موني سكريبتورال لحقاش اي لي بلو براتيك اي انسبير كونفيونس بلوس كو لا موني سكريبتورال. Et plus que ça, la monnaie fiduciaire est créée par la banque centrale, qui est une institution de l'État. Par contre, la banque commerciale, qui a créé la monnaie scripturale, c'est une institution privée. D'abord, la construction des agrégats monétaires. Madame l'économiste. En pratique, la construction des agrégats repose sur le principe de l'emboîtement, c'est-à-dire que tout agrégat plus étroit, désigné en général par un rang inférieur, est inclus dans l'agrégat de rang supérieur. On va ainsi de l'agrégat le plus étroit à l'agrégat le plus large en englobant des actifs de plus en plus nombreux. On distingue trois agrégats monétaires, emboîtés les uns dans les autres. L'agrégat M1 englobe l'ensemble des instruments de paiement, immédiatement utilisables dans les transactions, c'est-à-dire la monnaie divisionnaire, émise et mise en circulation par la banque centrale. Cette monnaie permet de faire l'appoint dans les transactions courantes. La monnaie fiduciaire, émise par la Banque centrale et détenue par les agents non financiers, sont donc exclus les billets détenus par les établissements de crédit car ils ne peuvent pas circuler de débiteur à créancier. La monnaie scripturale, elle est constituée par tous les comptes créditeurs à vue, ouverts auprès des organismes financiers créateurs de monnaie. Elle comprend les dépôts à vue auprès du système bancaire, et ceux gérés par les comptables publics, Trésor public et centre de chèques postaux. L'agrégat M2 est composé de l'agrégat M1, auquel s'ajoute l'ensemble des actifs liquides, non transférables et rapportant un rendement, à savoir les disponibilités en compte d'épargne auprès des banques, et en compte sur livret, de la CEN. L'agrégat M3 correspond à la masse monétaire au sens large. Il regroupe, en plus de M2, les autres actifs monétaires moins liquides, avec des coûts de transaction significatifs, non transférables et ou non divisibles, et rapportant un rendement. Il convient de noter que les autres actifs monétaires se composent principalement des comptes à terme et bons de caisse auprès des banques. Titres émis par les OPCVM monétaires. Dépôts en devises. Valeurs données en pension. Certificat de dépôt à durée résiduelle inférieure ou égale à 2 ans. Dépôt à terme auprès du Trésor. Autres dépôts tels les emprunts contractés par les banques auprès des sociétés financières. Au Maroc, M3 constitue l'agrégat de contrôle ou masse monétaire, c'est l'agrégat privilégié par les autorités monétaires marocaines. Les agrégats monétaires, كيف ما شفنا مع مدام l'économiste, هما كيشكلوا un système de classification de la masse monétaire على حساب le degré de liquidité. وكنرمزوا ليهم بلا lettre M suivi par un numéro de 1 à 3 على حساب le degré de liquidité. كنطلقوا من le plus liquide في l'agrégat M1 vers les moins liquides في l'agrégat M3. وكيف ما شفنا قبل, هاد les agrégats nous permet de mesurer la masse monétaire. كاينين دوطخ اغريغا اللي مختلفين على هادو اللي شفنا واللي كنسميوهم بلي زاغريغا دو بلاسمون ليكيد وغادي نطرحوا السؤال على مدام ليكونوميست باش نتعرفوا عليهم. S'il vous plaît, madame l'économiste, c'est quoi les agrégats de placement liquide? Les agrégats de placement liquide recensent les actifs financiers pouvant être aisément transformés en moyens directs de paiement et qui représentent une réserve de pouvoir d'achat. Ils incluent des passifs jugés insuffisamment liquides pour être inclus dans la définition nationale de la monnaie au sens large. Ils sont présentés sous forme d'agrégats désignés par le caractère PL, assortis de chiffres allant de 1 à 3, à savoir
Nous avons l'agrégat PL1, comprend les titres des OPCVM contractuels, ainsi que les titres de créances négociables, TCN, autres que les certificats de dépôt, à savoir les bons du Trésor émis par adjudication, les bons de société de financement et les billets de trésorerie. L'agrégat PL2 correspond aux titres émis par les OPCVM obligations. Ce dernier est un organisme boursier, dont l'actif est représenté par au moins 90% d'obligations. L'agrégat PL3 correspond aux titres émis par les OPCVM actions et les OPCVM diversifiés. Un OPCVM action est un organisme boursier dont l'actif est représenté par au moins 60% d'actions. Un OPCVM diversifié est un organisme boursier qui gère à la fois les actions et les obligations. وكيف ما قالت مدام l'économiste, les agrégats de placement liquide حتى هما عندهم le caractère de facilité de transformation en moyen de paiement direct. مي عندهم واحد الخاصية اللي كتخليهم يخرجوا من لو سونس لارج دو لا موني، وهاد الخاصية كتجلى في ان لو ريسك ديالهم طالع. قلنا قبل باللي باش نقولوا باللي ان اكتيف فينونسيي اي ليكيد خاص يتحققوا فيه جوج ديال الشروط اللي هما لا ديسپونيبيليتي et la sûreté nominale. وقلنا باللي هاد لو كريتير داخل في لو سونس ستريكت دو لا موني. من بعد شفنا لو سونس لارج دو لا موني اللي كيشمل حتى لي زوتر اكتيف فينونسيي اللي ماشي ايميدياتمون ديسپونيبل، وزدنا حتى اللي عندهم ان كو دو ترانزاكسيون. ولكن منين دخل لو ريسك في المعادله قالوا حبس، هادو ما غاديش يدخلوا في هاد لو كريتير ولا لو سيستيم دو كلاسيفيكاسيون ديال لي زاغريغا مونيتير، مي غادي نديروا لهم واحد لو سيستيم دو كلاسيفيكاسيون جديد خاص بهم. وباش نوضحوا الفكره اكثر غادي ننطلقوا من لا باز مونيتير اللي كتكون من لي بيي اي لي بياس اون سيركولاسيون اللي داخلين في لاغريغا ام 1 اون بليس كاين لي ديبو افو باش نكملوا التشكيله ديال ام 1. من بعد كندوزو لاغريغا ام 2 اللي فيه لي ديبو ا تيرم وكيشمل حتى لاغريغا ام 1 كيف ما شفنا قبل لو برينسيپ دومبواتمون. ومن بعد كتجي التشكيله ديال ام 3 اللي فيها ام 1 بلس ام 2 انسي كو لي زاكتيف فينونسيي لي موان ليكيد بحال لي تيتر دو كريونس اي لي تيتر ديال لي زو بي سي في ام مونيتير على سبيل المثال. وهاد لاغريغا ام 3 هو اللي كيشكل لا ماس مونيتير. لهنا مزيان واضحه الامور. الوغ لي زاغريغا دو بلاسمون ليكيد هما خارجين من لا ماس مونيتير وعليها كيتسماو دي باسيف فينونسيي وماشي دي زاكتيف فينونسيي. وهاد لي زاغريغا دو بلاسمون ليكيد عندهم علاقه وطيده بلي زو بي سي في ام وكيترتبوا على حساب لو دوغري دو ريسك. وهاد لي زاغريغا كنرمزوا ليهم بي ال متبوعين بان شيفر من 1 حتى 3 مرتبين من لو موان ريسكي فيغ لو بلو ريسكي. والدور ديالهم كيتجلى في انهم كيمكنونا من حساب لا ليكيديتي دو ليكونومي اللي هي لا سوم دي زاكتيف اي باسيف فينونسيي ترانسفورمابل اون موان دو بايمون ديريكت. باش ما نطولش هاد الفيديو ما غاديش نديفلوبي بزاف هاد لي زاغريغا دو بلاسمون، مي جو فو ريكوموند هاد لو غيد بيداغوجيك اللي غادي تلقاوه في لو سيت دو لوتوريتي ماروكان دو مارشي دي كابيتال. وبالمناسبه راه كان من بين المراجع اللي اعتمدنا عليها في لا بريباراسيون ديال هاد لو كور. وهاد لو شيما ديال لي كاتيجوري دي زو بي سي في ام راه خديناه من هاد لو غيد. ومن بين الملاحظات اللي بانوا لينا ان لي زو بي سي في ام كونتراكتويال ما دخلوهمش لا كلاسيفيكا في لو كلاسمون دو ريسك دي زو بي سي في ام اللي كنرجحوا انهم يكونوا مور لي زو بي سي في ام مونيتير، حيت لي تيتر ديال هاد لي زو بي سي في ام كونتراكتويال داخلين في لاغريغا بي ال 1. على ايين باش ما ننساش كاين حتى هاد الكتاب انتروداكسيون ا ليكونومي مونيتير فيه معلومات مهمه اللي غادي تفيدكم بزاف، وحتى هو كان من بين المراجع اللي اعتمدنا عليها. دابا غادي نختموا هاد لا فيديو بune conclusion avec madame l'économiste. Alors, ce que vous devez retenir, c'est que les agrégats monétaires sont des indicateurs statistiques reflétant la capacité de dépense des agents économiques non financiers résidents, c'est-à-dire le montant des moyens de paiement détenus par les agents non financiers, leur permettant d'acquérir des biens et des services à un moment donné. Les agrégats monétaires sont classés suivant deux critères, le critère fonctionnel et le critère institutionnel. On distingue trois agrégats monétaires, emboîtés les uns dans les autres, ce sont M1, M2 et M3, ainsi que trois agrégats de placement liquide, ce sont PL1, PL2 et PL3. Merci, attention, à la prochaine. كنشكركم بزاف على المتابعة وكنتمنى الفيديو يكون نال الإعجاب ديالكم. خليونا الأسئلة والآراء ديالكم في لي كومونتير، ولا استفدتوا من هذا الفيديو حاولوا تشاركوه مع الأصدقاء ديالكم. نتلاقاو إن شاء الله في الفيديو الجاي.